Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái aijja 25 tarík, 7 mac, 2025. Aijja kissú bidecór hóbor onoráre hoiyúm buli acá gorír. Aijja foóila cúrur modé ziín niki híngila Bangladecór modé híngila ziín niki híngila uggwá delegation híngila zibá niki Australiar Prime Ministeror hotá hoibár ezazot asé dé ofisóttun híngila Bangladecór modé zibá niki Xi Wenlai hoiyé dé zibá niki embassy Bangladecór modé asé, ibá dó ar híngila ziín niki híngila Japanor embassy híngila Bangladecór modé aiyóre Ruáingar malumátoré saibálla buliyóre, Ruáingar hál haliyotoré saibálla buliyóre aiccé dé héçe bútore híngila tará kemor bútore híngila saásita goijjé ar híngila Ruáingar kessú Arkanor modé hoón soledde hálot loiyóre tarár torfóttu nusán loiyé ar híngila Arkanor bútore safe zone hoddúr ar híngila tará iínoré yó becá-becí híngila sesai goijjé. Ar éçe bútore hítarar torfóttu Ruáinga kemor bútore din bodin zulúm ókkol gorí ói zaiyér. Ar híngila becadiya tarár torfóttu ziín niki híngila kemor bútore becá-becí híngila Ruáinga ókkol zibon zaba gorá foredde ói tákile muúmikká Ruáingar hálot becá-becí nazur óibo dé yiánoré yó tará hálot deikké dé héntu zana giyé. Ar héçe bútore ziín niki kissú Ruáingar ziín niki dhahait ókkole manúic ókkol híngila dóri dóriyóre kidnap goríyoré loizar goiddé iínor babote yó tará hotáre tuli dóijje dé héntu zana giyé. Ar yár baade ziín niki híngila becá-becí híngila dhahait ókkole híngila ziyán niki Leda kem aijja uggwá morotfua zibár nam niki 15 bosóijja uggwá morotfuaré ar híngila ratiyar góror 12ta bade híngila góttu dóriyóre loigiyói dé yiánor ripót. Ar ítar nam óilde zasé Sultan Ahmod, 15 bosór, bafor nam Halamiya, maar nam Meher Hatu. Ar dhahaite híngila loizonor fore híngila Bangla thiañ 20 lak thiañ taráttor femilir bútottun maiggé dé yiáno tarár femilir membor ekzone añárar hañsé ripót ókkol diyé dé yiánoré yó zana giyé. Aró ítarar torfóttu híngila ziín niki delegation aiccé Bangladecór modé saásita goijjé héçe bútore Prime Minister Dhaktor Yunus loiyóre yó hotábattára hoiyé dé, sual sali goijjé dé héçe yó híngila Ruáingaré din bodin híngila zulúm goijjé dé iínor bisar ókkol tará faibálla buliyóre ar híngila Ruáingaré presentation goríbálla buliyóre, representation ói faribálla buliyóre ham ókkol muúmikká híngila diyan dóriyóre zonnán becá-becí zoruliya yiáne hoiyóre ítararé zuab diyé dé héntu zana giyé. Ar yár baade híngila Prime Minister zibá niki Indonesiar asé ibár torfóttun ar híngila Indonesiar modé kem ziín niki asé hítarallá yó híngila UNHCR ottu furaful híngila taráre modot goríbálla buli dorhás ókkol foóñsai hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ibár torfóttun híngila Indonesiar modé ziín niki Ruáinga ókkol asé dé hítararé híngila oinno baáir decór modé loizaibálla buli hítarallá ham ókkol UNHCR or hañsé híngila becá-becí kissú toiyari goijjé ijjé buli hoiyóre yó zanai, yiáno zana giyé. Ar éçe bútore hítarar torfóttu ziín niki híngila manúic ókkol hítarattu táki dé hoctho fíctho ódde iínoré yó UNHCR or torfóttun ítararé diyan dóri ar híngila zonnán becá-becí híngila modot hítarattu ziín lager iínoré dibálla buliyóre híngila zibá niki Indonesia Prime Minister e dorhás goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar yár baade híngila Bangladecór modé zibá niki híngila zomatir uggwá lidar ibáye híngila Bangladecór modé hoódde híngila añárar zomatittú híngila ziín niki híngila Bangladecór biruddé honó zodi híngila kanun híngila atobadi híngila ham ókkol gorédde ói tákile, híngila zodi hóraf ham gorédde ói tákile, híngila añárar gurúfor híngila becá-becí híngila gurúf ókkol híngila organization ókkol asé híinor modé. Ar híngila añárar híngila zomatir bútottu zodi híngila honó uggwá zodi híngila obidá ham ókkol goijjé dé híngila luwat faiyé dé ói tákile, híngila BNP r hókumotor torfóttun híngila becá-becí ítararé híngila cáñte cáñte guli goríbálla buli ítara húciyari diyé dé yiánoré yó saf gorí zana giyé. Aijja híngila Mog bagi ókkole kissú híngila Bandorbonor modé becá-becí training ókkol diyé dé yiánoré, ar híngila Mog bagi ókkole kúci aci goijjé dé aijja yó híngila becá-becí dahá giyé. Ar ítarar torfóttun híngila Bangladecór hókumotor torfóttun híngila taráre dóribálla buliyóre híngila furafur hoiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar híngila hítararé héçe híngila training goráibálla zaga onumoti hone diyé dé, iíno taráttun híngila suicide goríbálla buliyóre ítararé zuab diyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar híngila Héndilla ziín néki hítara becá-becí Mog bagi ókkolé théring lodde ar héngilla hátiyar banade sis ókkol zaga ókkolor modé héngilla Bangladecór hókumotor torfóttun ítararé dóriyoré ekcon loi zaibollá bóliyoré héngilla kucíc goríbo de hoi hoddé yíanoré yó zana giyé. Ar yárbaade ziín néki héngilla kessú héngilla Mog bagi ókkol loiyoré ar héngilla ham ókkol gorédde ziyán néki ziro foin asé yíanottún héngilla 20 zon manúicoré héngilla kemor bútottu malfottor ar héngilla ziín néki iít ar cemot ar yárbaade zasé cuñça ar yárbaade hépi, ric, kofi ar héngilla becá-becí jiníc fottor ókkol ar sigetor fagit iín ókkol Mog bagiye becá-becí Ruáingattú besa kina gorédde yíanoré zana giyé. Ar yáre bútore hoódde tuáñra Ruáinga ókkolé héngilla Mog bagiré malfottor ókkol aní aní bisa kina gorédde iín Ruáingattún héngilla becá diyar gairot nái ar héngilla tará ítararé loizai loizai héngilla thiañ fóica di besa kina gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar iínoré héngilla Ruáingar torfóttu bondó gorá foribó, zodi bon nogorédde ói tákile fura kemor manúicolla hóti óit fare de yían uggúa Bangladecór BNPr báiye añárar hañsé infom goijjé de yíanoré yó zana giyé. Ar zibá néki héngilla Bangladecór modé Abu Ammar Jununi asé híballa bóliyoré héngilla kessú oganazécone héngilla thiañ fóica Bangladecór hókumotoré héngilla thiañ fóica ókkol hábaiyoré ar ziín néki héngilla íbaré héngilla sabaibálla bóliyoré ham ókkol gorí aiyér hoódde yíano uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Ar yárbaade ziín néki héngilla kemor bútore becá diyar héngilla kessú héngilla ettefak sáte tái faribólla héngilla ziín néki añárar zibá néki Mastor Dil Muhammod asé íbar torfóttun muúmikká héngilla kemor bútore zedún néki oganazécon asé iínoré milai dibollá bóliyoré aróbbar héngilla fizza fózzar nuá fán goríyoré íbar torfóttun kucíc gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar muúmikká Mastor Dil Muhammod hoóde íba yó ham ókkol héngilla ettefak sáte tái faribólla, agor moto soli faribólla, ziín néki héngilla hoóde héngilla tará becá diyar héngilla tará ettefak sáte ham ókkol gorí dibollá bóli tará kucícot táibo bóli hoiyóre yíanoré yó zanai diyé. Ar yárbaade ziín néki héngilla Indiyar modé héngilla zibá néki Salman Khan asé íbaré héngilla hospitalor modé bótti goijjé de híbattu becá-becí héngilla biyaram ókkol óiyoré ar íbaye uggúa fura duniyaiye siné de héngilla uggúa Salman Khan ektaroré íbar torfó íbar gaar modé aram nái de yíanolla bóliyoré híbar femili óite ar íbar zedún néki héngilla dhairektor ókkol accíl, héngilla ziín néki prodhak ókkol accíl, iínoré hítarar torfóttun becá-becí duar arz goijjé de héntuin híba Twitaror modé ar héngilla leikké de yíanoré yó zana giyé. Ar héngilla ziín néki héngilla Hindu ókkolé becá diya Ruáinga ókkol héngilla Bangladecóttu ziín néki héngilla foran basaibólla Indiyar modé fará de hítararé becá diyar héngilla Hindu ókkolé nattafaki zulúm ottasar gorér ar héngilla tarár gór duar ókkol báñgi féladde yíanoré yó uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Ar héngilla Ruáingaré becá-becí héngilla hókumot óite ar héngilla ziín néki héngilla Hindu ókkol asé hítarar torfóttun becá diyar héngilla nattafaki zulúm ókkol gorí gorí ar héngilla tarár gór duar ókkol lussán gorí félar hoódde yíano uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Ar yárbaade zibá néki héngilla Kataror Prime Minister asé, íbaye héngilla zibá néki héngilla Saudi Arobor Baccá Salman bin Abdul Aziz zibá asé, íbar loiyóre héngilla Ruáingar babute mocora uggúa goríbor muúmikká asé. Héçe bútore héngilla Saudi Arobor Baccá loiyóre de héngilla mocora goríbo de héçe ziín néki héngilla Ruáinga Bangladecór modé asé de hítararé wafes héngilla taráre modot gorí faribólla bóliyoré ar héngilla modot gorí zaibollá bóliyoré yó ar héngilla tará duní decé héngilla miliyóre héngilla Ruáinga rifúzir modé héngilla becá diyar héngilla Bangladecór Prime Minister Dutton loiyóre ar héngilla uggúa mocora goríbor asé de íbar modé becá-becí héngilla Kataror torfóttun héngilla 20 dholar biliyon foijjonto héngilla modot goríbor acá asé de yíanoré yó hoiyé de héntu zana giyé. Ar yárbaade zibá néki héngilla Folostinor modé dó ar Gázar modé Israile ziín néki bombari ókkol gorédde asé, iínoré héngilla háñtaccán decé héngilla ítararé ar héngilla mana goijjé de ar lorairé bon gorá foribó, zodi bon nogorédde ói tákile muúmikká hálot becá-becí héngilla decólla bóliyoré hóti óit fare bóli hoiyóre héngilla kessú siyasi gorédde kessú dec ókkol Prime Minister ókkolé sinta báfana gorédde héngilla kessú duniyar midiya ókkolé lekédde héntu zana giyé. Ar héngila Hamasor torfóttu ziín néki héngila gotahaliya beca diyar héngila ziín néki Israilor fous ókkol dóriyoré becá-becí héngila taráre logiyé dé yiánoré yó zanai giyé. Muúmikká héngila Israile zodi larái bon nogorédde ói tákile ar héngila becá-becí héngila háñtaccán decé héngila taráre rukíbolla bóliyoré hoiyé dé yiánoré yó zanai giyé. Aijjar hóbor eddúr, añára hóbor sai.